Hola chicos de YouTube. Hola chicos, cochinita, soy Ana. A ver, Ivana, enséñanos qué es esta cajita. Esta cajita va acá, mira, Ok, ¿qué colores tienes aquí, Ivana? tengo estos. ¿Qué colores? Esta verde, naranja, rojo. Rojo, ok. Y... Amarillo. ok. Ivana, ¿y nos vas a hacer un conito? Va a salir. ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? Aquí está. Repartiendo caramelos por cualquier lugar. Vamos a ayudar a Ivana. ¡Guau! Ay, yo soy. Todo el día en la mejilla lleva un hermoso corazón. Y su cuerno retorcido por las noches brilla. ¡Sí, bueno! De bailar esta canción. Ivana, ¿qué estás haciendo? Es mi cono. Un cono. Es cosita en las cucharas. No puedo. A ver, vamos a ayudar a Ivana en estos momentos. A ver, Ivana, quita tu mano. Quita tu mano. Vamos a ayudarla. Y ahí va. Ahí va. No, ya soy.